Et nous quittons les hauteurs du Coscione pour prendre la direction de la Castagniccia et de la commune de Pedraghju Verde pour y retrouver Dominique Moret avec Adrien Marchand et Yann Bénard à la caméra. Dumè, salute, incù i vostri invitati, ci hè da parlà stasera di sta brama di l'abitanti di vulè mantene vivu u paese tuttu l'annu. Eiu, Frédéric, l'eti ditta, semu quì in a Petra di Verdi, in a pievi, diceremu, di a Castagniccia, è si vede chì ci hè un mondu quì stasera in caffè, semu, diceremu, in a stretta principale, u caffè di a Stadda. Allora, semu cù Jean-Baptiste Santelli, u merre di u paesi, bonasera, è ci hè dinò Philippe Taddei di l'associu di a ghjuventù Petrulaccia. Bonasera. Allora, quì, bon, o sgiò merre, si vede chì ci hè un mondu, l'eti chjamati pà vena quì stasera, o sò ghjenti chì sò quì tutti i seri è ci hè, si pò dì, un mondu cusì in u paesi tuttu l'istati? Iè, suvente ci hè a ghjente cusì, di statina ci hè a ghjente, perchè u paese da 100 chì no simu in inguernu, ghjunghjimu à 600-700 abitanti, l'estate, di statina. Dunque, u caffè ci hè sempre a ghjente chì vene, nò, à piglià l'aperitivu, à riscuntrassi. Voilà. Quì sò ghjenti chì sò d'urighjine di u paesi, chì t'anu una casa quì, o ci n'hè dinò un pocu di turisti? Quandu vo diti, vo diti à 600-700, ùn emu micca da mintuvà à tutti, ma quandu si vede chì ci hè tanta ghjenti. Nò, simu tutti quì, simu tutti u paese. Turisti eiu ne vecu pochi, pochi è micca, dunque, ùn ci n'hè micca. È dunque, mi diciti chì ci hè un 100 di parsoni chì campanu l'annata quì, si sà chì i paesi di a Castagniccia, mori sò quasi bioti. Quì, di chì campanu sta ghjenti chì sò quì? Bè, ci hè assai ritirati. Dopu ci hè una ghjuventù, quantunque, chì avete, eiu ancu ùn sò micca tutti quì. I giovani chì sò quì, cum'è Filippu, chì s'hè stallatu cum'è da fà i porci. Dopu ci hè Benoît Sartini. Un micro, micro, parlate in un micro. Oui, Benoît Sartini chì s'hè stallatu cum'è, chì hè omu cusì municipale, chì s'hè stallatu cum'è artigianu in elettricità. Ci avemu un antru, aghju un antru cunsigliu municipale dinù chì stà quì in paese, Paulu Felice Valeri, chì travaglia incù u babbu, chì anu e capre, facenu u furmagliu. Allora, quì simu à un'ora di Bastia, si pò dì una mez'ora d'Aleria. Ci n'hè uni pochi chì campanu quì è chì travaglianu in piaghja oppuru in Bastia? Ci sò chì travaglianu in piaghja, iè, iè, iè. Ma u più chì n'avemu sò ritirati. Dopu i statina, per e vacanze in lugliu, ghjunghjenu assai, i giovani righjunghjenu in u so paese, è puru a ghjente anziana righjunghjenu, quelli chì sò in cuntinente ghjunghjenu. Allora, Philippe Taddei, voi seti ghjovanu, seti unu di quiddi chì stani quì, chì feti, chì hè chì v'hà datu a voglia di stavini quì? Allora, eiu sò purcaghju, nant'à a cumuna di a Petra di Verde, stò in paese tutta l'annata, aghju fattu sta scelta perchè l'animali m'hà sempre piaciuti, dapoi chjuchi, è di macellà, surtuttu à travaglià a carne. È ci hè una tradizione di famiglia o v'hè venuta cusì? Nò, nò, m'hè venuta cusì. Dapoi chjucu, feghju, amparu, cù mo ziu. È quantu n'aveti porchi? Seti stallatu di pocu, s'aghju capitu bè. È dapoi maghju. Aghju 25 porci. Chì manghjanu? Ci hè castagna quì o mi... Per u mumentu sò chjosi, poi secondu ci seranu e castagne, capiraghju appena. Per u mumentu manghjanu l'aliment. Oh, fatta fine, semu in a Castagniccia quì, ma si sà chì castagne ùn ne ferma più tantu in stu paese quì. Nò, nò. Parchì? È po avà hè tuttu bruttu, i lochi sò brutti, è po ci hè statu a secchia face 2 anni è ùn piove più. Ora ci hè dinò un fattu, hè chì quì i castagni in parte sò stati tagliati. Vi prupongu avà di veda, diceremu, a vita d'oghje, ma dinò a vita di tandu, attraversu a tistimunianza di Jean Massoni, soprattuttu, chì hè un omu di u paesi chì hà cunnisciutu i tempi passatoni. Fighjulemu un riportu cù l'imagini di Yann Bénard è di Adrien Marchand. À 93 anni, Jean Massoni hè a memoria di u paesi. À braccettu à Félix Raffini ci porta in i stretti di a Petra. Semu quì à u poghju di u casone u più anticu. In i tempi, i casi erani colmi di ghjenti. Questa quì era a casa di u mo babbone, quì. Eranu 10 figlioli. N'hè mortu quattru da guagliolu, a variola, quattru. Puru u 40%. È a principale, cum'è diceraghju, racolta era quella di a castagna. Ah, iè, iè. Allora, empianu e arate, à u secondu pianu, sopra a casa, è à mezu à a sala c'era ciò ch'elli chjamavanu u fogone. Ma castagni oghje ùn ci n'hè bona via più in a Petra. Sò stati tagliati è mandati à l'usina di i Fulelli pà fanne a tinta. Un telefericu era stallatu pà spachjà u leghju. Cumu i Stigani ferma ssa casetta da l'altra parti di a vaddi è si lu vede Antone Rughjinosi. Prima c'era l'impresariu chì pigliava u cuntrattu. Dopu c'eranu quelli chì tagliavanu, regula generale eranu piuttostu Taliani chì venianu à taglià. Dopu, una volta ch'ellu era tagliatu, c'eranu i mulatteri chì falavanu a legna sinu à quì. È quì a mettianu nant'à i vagonetti è cù u filu i purtavanu culà. In tempu di guerra ci restava appena qualchì castagnu, ancu i rasi, ùn emu manghjatu chè pilluli. L'epica di i pilluli è di a pulenta hè compia. Ma si ni parla ancu avà, à u caffè di a Stalla, l'ultimu chì ferma, pitrulacci si rammentani. Ùn aghju cù nimu, dicu chì tutti i vechji, mi scuserai, simu vechji. Bon, dicenu, ùn hè più cum'è nanzu, cambia tuttu. Aghju intesu eiu u mo babbone, a mo mammone, ah, ùn hè più cum'è nanzu, cambia tuttu. Dopu, aghju intesu eiu à mo babbu, ah, ùn hè più cum'è nanzu, cambia tuttu. Videte chì dà ruspa torna à dà. Bon, allora, stamu à sente, eh? Allora simu noi chì a dicimu. Cumpimu u nostru ghjiru à a Tozza. Quindi ci hè natu u resistente cumunistu Simon Ghjuvanni Vinciguerra. In sù, in a casa puntata à u Chjapponu, trè seculi fà, ind'è u cavalieri Ferrandi ci hè ghjuntu u rè Teodoru. U rè hè ghjuntu per a strada chì venia da Culandi, da Sant'Andria di Cotone, hè falatu sinu à u fiume, è à u fiume c'eranu u cavaliere Ferrandi è i so partigiani chì l'aspettavanu. Anu fattu l'evviva, anu tiratu, insomma, bon. È po sò cullati sinu à a Petra. È una notte hà durmitu in casa custì. Dumani, u 28 aostu, Pitrulacci fistiscini à Sant'Austinu, à a Petra, vole dì chì l'istati hè mezu capulatu. Allora, Jean-Marie, emu vistu à Jean Massoni, fra l'altru, è dinò d'altri parsoni di u paese, ma soprattuttu à Jean Massoni, sti tempi di i castagni chì sò stati tagliati, voi ùn l'avete micca cunnisciuti, ma pò darsi eti cunnisciutu quantunque un paese chì, diceremu, era un so ambiu naturale, induve c'era di più mondu chè avà, cù ghjente chì campavani di u travagliu di a terra. Iè, aghju cunnisciutu appena l'ultimi tempi, era zitellu, ma mi n'avvengu quandu a ghjente andava à coglie e castagne, mi n'avvengu appena, di quessa mi n'avvengu. È quandu era zitellu, u paese, tutte e case l'aghju cunnisciute quasi tutte aperte, cù a ghjente nentru, d'inguernu. Ciò chì ùn hè più u casu oghje. Dunque, oghje ci hè un'altra vita, ci hè quantunque un'attività, l'emu detta, ci hè dinò, diceremu, u piacè d'andà à caccia, è eti fattu una sucità di caccia parechji anni fà? Iè, emu fattu una sucità di caccia, sò parechji anni, è quì avemu un'equipa, simu ghjunti à mantene un'equipa di giovani, enfin, di giovani. Ancu di a vostra età, diceremu, ma site sempre ghjovanu. Iè, voilà. È andemu sempre tutti, femu a stagione di caccia, avà avemu uni pochi di giovani chì venenu, po eiu ùn ci vò più, chì ùn aghju più tempu, è... Seti merri chì avà di pocu, eh? Un annu, hè un annu chì sò merri, eh. È voi ci andeti, Filippu Taddei, à caccia? Ci hè u salvaticu, ci hè u pulamu quì? Iè, iè. Chì piglieti? Cignari, dopu ci hè, d'ottobre ci sò i culombi, avemu u passeghju quassù à u colle, per sbuccà in Moita. Allora, eti fattu dinò un associu chì si chjama Ghjuventù Pitrulaccia, chì hè ciò chì tù faci st'associu è parchì l'eti fattu? Allora, l'avemu fattu perchè dapoi 3 o 4 anni ùn ci hè più nunda in paese, u paese hè quasi mortu l'estate è soprattuttu l'inguernu, allora cù amichi di u paese chì campanu quì à l'annata, avemu pussatu à fà per fà campà u nostru paese. Allora quist'annu avemu fattu u cuncorsu di bucce, a fiera, a nostra prima fiera, è l'annata passata avemu fattu u vitellu arrustitu cù una festa. Hè a prima volta chì vo fate a fiera, ci n'hè quì ghjente chì pruducenu in u circondu, ci hè abbastanza, diceremu, vita paisana sempre pà pudè dì à a ghjente chì ghjunghjenu di da fora, eccu ciò chì no femu quì in u circondu? È avemu fattu una scelta di pruduttori di u cantone, soprattuttu. Chì n'hè quì di l'attività, chì diciarete chì in u circondu, chì si facia u più, o Ghjuvan Merri? Quì ci si face appena di tuttu, bon, si face appena di tuttu, l'allevu di l'animali, ci hè sempre appena, mò ùn ci n'era più nanzu, ma ci hè sempre appena, incù i giovani chì si stallanu torna. Ci hè a pussibilità d'incuragisce quandu a parsona t'hà una meria, ci hè a pussibilità d'incuragisce i giovani. Ah, iè, ma giovani, ah, oui, oui. Ma cumu fate per incuragisce? Ah, dicemu, s'o possu aiutà cù e mo mani, l'aiutu, cù ciò chì pudemu fà, avemu. À u cuntrariu, ci vole, perchè s'è ùn li mettemu u bastone in e rotule, i giovani chì si stallanu in i paesi, ùn và micca. Par indettu ci hè un 4x4 di a cumuna quì, s'aghju capitu bè. Iè, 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 iè. Ci hè un 4x4, a cumuna hà compru un 4x4, è ci ne pudemu, eiu mi n'occupu per travaglià, perchè per i captages, per a stazione di d'epurazione dinù, ma altrimente, Quindi si avete voi par indettu di stu 4x4, iè. Si pò, si pò. Ma hè u soiu, perchè avà u soiu, s'o ùn aghju bisognu, mia. Problema. Chì vole dì chì ci hè quantunque un appoghju per quelli chì... Ah, iè, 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 ma sicuru, ch'ellu sia Filippu, ch'ellu sia u caffè quì. Stu caffè, ghjustu appuntu, hè un locu di vita chì ferma un pocu in paese, hè apertu tuttu l'annu questu quì. Hè apertu tuttu l'annu, iè. È facenu, avemu una patrona chì hè capace. Oui, oui, veramente capace, è tuttu u mondu và bè, è ella chì hà rimessu appena, ch'ellu sia u caffè, puru per u paese. Ci hè dinù u pane chì, s'aghju capitu bè, face u pane, è facenu à manghjà, s'ellu ci vole, dunque, hè un bè, per un paese hè un bè, hè un affarone, perchè altrimenti i paesi si morenu. Dopu, s'ellu ùn ci hè stu locu custì induve a ghjente si riscontranu. Allora, quì semu u 27 agostu, dumani hè Sant'Agustinu, hè una festa particulare, hè a festa di u paese? Hè a festa di u paese, hè a festa di u paese. In i tempi c'era a prucessione, ma avà, cù u Covid ùn si pò più fà, ùn si pò fà tantu affari. È elli avianu à fà una festa d'agostu, ùn anu micca pussutu fà, à modu mali à fà a fiera, hè appena cumplicata cù stu Covid quà. Allora dicia arimani una parsona chì n'emu vistu, chì quandu ci sò i ritratti di sta prucissiò, quandu si facia à l'epica, c'era propiu mondu, c'era ghjente chì andavanu ancu scalzi. Ma nanzu, a ghjente andavanu chì eranu più credenti chè oghje. È po i vechji ci ubligavanu à andà. Eiu mi n'avvengu quandu eramu zitelli, eramu tutti in ghjesgia. Bon, ridiamu, ci amusavamu quandu pudiamu, ma ci andavamu, a ghjente, a ghjesgia, eiu m'avvengu di e messe, a ghjesgia era piena. È avà, s'ellu ci hè 20, 25 persone, bon, digià, ci hè digià a messa, digià un affarone. Festa ùn ci n'hè micca in tutti i casi. Nò, nò, ùn si pò micca fà, nò, nò, ùn si pò micca fà. Nò. À ringrazià vi, o sgiò Merre. Allora, da mintuvà dinò chì quì hè u paese di Simon Ghjuvanni Vinciguerra, chì era resistente, n'emu parlatu un pocu di u riportu, ma ci hè da mintuvà chì hè l'omu chì hà niguziatu, diceremu, chì hà discutitu cù i camisgi neri in Bastia, era un omu chì hè natu quì, chì hà fattu a so vita in Bastia è chì hè mortu quì. Quì hè un paese induve ci hè un pocu di case chì t'anu una certa storia, pò darsi hè l'occasione quì di scopreli. À ringrazià vi è po à prestu. À ringrazià vi, à ringrazià vi, à prestu, bonasera. À vedeci. À ringrazià vi, Dominique Moret, un ringraziu dinò à e squadre tecniche di France 3 Corse Via Stella, Sopralocu.